Tem mutu más ómi. Ómi É ki é ka mudjer. un profison ki mudjer ta izerse txeu. Yeah. E bu, Imajina go preta ku afro. Yeah, preta ku afro. É pior. Pô dadu kartinha, residência. Mas se sta ta bai, bu ten ki splika pamodi ku sta kaza ku kel minina Pamodi, di 20 pamodi essa, anu essa li. é un mitu ki izisti. Ô imigrason memu ta poi algen responsável pa investigou memu. Bu ten un kazamentu legítimu, pum. Si bu ka ten, ki bu tenta bai la, es ta pidiu. Ba bu ten ki splika pamodi ki sertus kuzas ka é sima debe ser normal. I tanbe mi ta sta so ta diskuti as vezes kre vale a pena N pagadu pa N diskuti. N sufri txeu dumesti abuzu violensia dumestika. Nu tinha un podcast li ta falaba sobri kela. Mutu boa tardi, mutu boa tardi pessoa, minis na kaza, nu sta ben da inísiu a nos podcast. Seja ben-vindu a Black and White Podcast, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina. Oji li na stúdiu nu teni Dotora Artemisa Monteiro. Seja ben-vindu a nos podcast, Artemisa. Bu sta dretu? Mo ki sta xinti oji? Ok, olá, ben, sta xinti ben, obrigada. E obrigada pa konviti Yeah, e oportunidadi. N ta agradeseu txeu pamodi bu ben, Artemisa. E kel podcast li ta ben ser memu, memu spesial pa mi. Tudu pa grava pamodi di li alguns anus N ta ben odja kel podcast li pamodi sinhora na nha vida foi un lus na fundu di túnel. Bu sabe-l? Kantu ki mas na sinhora situason ki mi nsaba nel ki ki bu tran del. Nton N ta kre konta kel stória li pa el fika rikordadu pa un dia pa mi N odja-l pa N fla kel sinhora la foi kel sinhora ki N ka se si N ta si N sa Ka bu pon txora. N ka se si N sa da txeu kreditu ma pamodi ki antis di N txiga nha sinhora na sinhora N baba na un adivogadu. E branku la na Waratão. E fla-m ma mi dja N ka ten soluson. E fla-m ma pa N djobe na papel ali, pa imigrason manda-mi un munti papel, es flaba mi ma mi dja N ka ten soluson pamodi nha disizon dja sta tomadu pa imigrason i dja es fitxa-m kazu. I ma es mandaba mi un karta ma N ka respondeba kel karta na óra, ma kel-la inda dja torna situason mutu más pior. É di la ki N ben dizanima, N pasa uns txeu simana dizanimadu, kes ténpu la na nha vida N staba na un braku própi. Nton dipôs ki algen ben, N ka sabe undi ki un obi ta fladu un sinhora kriola ki ta djuda algen, el é bon, ba na el, ki N ba na sinhora ki bu ki bu da-m kel speransa, ki N fika go des kel dia go tudu noti ta reza ta fla Deus ta djuda, bu da-m un bon atendimentu ki ti oxi N ta fla ku orgulhu mi é sidadon merkanu. Yay! Di oji N ta fla mi é sidadon merkanu. Ya, i N sa ta jura bandera kuarta-fera li. Yeah, congratulations, parabéns. Ma foi un longa jornada, un longa na nha prusesu di imigrason. Normalmenti é kantu ténpu ki ta toma? 3 anu, mas pa ten sidadon konpletu mi toma-m 10 anu. Sa ta odja i. E bu faze un excelente trabadju, N sta agradeseu li na kambra e pa N flau na rostu ku rostu, algen ki bu foi pa mi. Dja N flau el fora kambra, N sta torna flau el na kambra. Obrigadu. Artemisa, li na Black and White Podcast, sima nu ten komu prinsipal objetivu ilustra stórias di pesoas, prinsipalmenti na komunidadi kauverdiana, e nho un kriola. Na Kau Verdi bu era di ki zona? Ami nanse la Paiol. Ami é filha di senhor Silvino falsidu, nha pai morre na dizembru, so Inda sta assim um pouco oh. Está um pouco difícil para mim, mas nasci lá Paiol, minha mãe Antonina, bem conhecido, comerciante. Estuda na escola primária e em primeiro ano de liceu na Cabo Verde. Depois minha, minha amiga para Portugal, mas estuda na Portugal. Na Portugal fazia. Oh. Desculpa. It's okay. Garava não conta, meu pai morava. Yeah. Yeah. Ui. Artemisa, dipôs ki N ba ki N konxe sinhora i bu bu sta na Merka pa txeu anu, ah? Ya, N studa, kel ki N sta infindaba sin ka kumesa txora. Nha mai ta fla N ta txora dimás. Ya, nu nu da un dos minutu so pa Ok. Ah, ma torna ben. Ok. Oh, talk about my dad. Yeah. Yeah, it's okay. It's okay, yeah. Yeah, so di, di Paiol, N sai di Portu, uh, Cabo Verde, nu ta mora na Paiol, nu mora na Txadinha, na Ponta Belém, nha pai tinha kumérsiu la. N bai pa Portugal, N tinha 13 anu, N studa la. Eventualmente N ben pa Estados Unidos na 86. I N ben, N faze, N prende inglês imediatamenti. N fla, N ten ki prende inglês, N ten ki studa pamodi N bai un trabadju un bês na na USA Today ki N tinha ki poba anúnsius na jornal. Dipôs di 3 minutu N fla, oh meu Deus, mi N ka pode faze kel-li. Es fla, oh Artemisa, N ta lenbra ben, Silvio fla, bo sta faze. 250 dólar pa semana. N lembra ma N fla, no, mi N ten ki faze 250 dólar pa hora, kel-la é ka pa mi. So, foi kel N studa, N faze 2 anu de, na Bunker Hill Community College, ma N tinha ki aprendeba inglês. Dipôs N transfiri pa Spelman College, la na Atlanta, N studa psikolojia infantil i idukason. N ben kaza, N ten 4 fidju en 4 anus. I N ben pa Boston, undi N trabadja komu profesora pa 3 anu i dipôs komu intérpreti di purtugês i kriolu pa tribunal pa 16 anu. Má enkuantu N staba na tribunal xintadu ta traduzi ô spera pa kazu txomadu, N sa ta observa Bon advogadus, maus advogadus, N fla, omi ten ki ser sima kela, ki midjor posível, so N studa. Oh, nton antis di bu ser advogadu bu trabadja dentu tribunal? Sim, Pa sim. 16 anu? 16 anu, komu intérpreti. Ok. Ya, N ta traduziba na tudu kau, na Brockton, dja N faze traduson na Rhode Island tanbê, ma kela a nível nasional, pa imigrason. Dja N ta faze traduson na Connecticut, tanbê ten txeu kabuverdianus la ki meste, es ta txoma-m. Ma li ku Mass Trial Court, N faze pa 16 anu, N trabadja na Brockton spesifikamenti pa más di 7 anu. Ma na tudu parti, pamodi N ta faze purtugês tanbê, N ta baba pa Cape Cod ô Springfield, Boston. Lowell, kualker parti di Massachusetts ki meste N trabadja, N traduzi. N kre, N kre, N kre más inda, dja nu arma dja txeu, N kre más inda na Kau Verdi, más inda di Kau Verdi. E ta oi pesoas ta ben di Kau Verdi ta kria impériu li na país ki nen é ka di nos, ki nu ta ben se intende. Kantu ku binha Merka, kantu anu ki sinhora tinha? N tinha 24. 24, inda bu ben grandi, N pensa más pikinoti. Não, não, ben grandi, 24. 24, so bu fla ma ba liseu na Kau Verdi, ki liseu? Domingos, Domingos Ramos. Domingos que sta fla gosi. Yeah. Yeah. E, mas na Cabo Verde nunca txiga di trabadja la? Não, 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 nunca nunca trabalha lá. Mas quando estava na Portugal, trabalha para a Associação Cabo-Verdiana, na Lisboa. Ou ainda bu kantu anu na Portugal? Teve 11 anos na Portugal. Ok, ok. Yeah, yeah, yeah. Durante kel período lá na Brockton ta faze kel intérprete, dja sta ta estudaba e advogado? Yeah, n trabalha Pa txeu ténpu antis di N kumesa faze direitu, ya, na Brockton. Ok. Má, N odja nisisidadi pamodi N ta traduziba pa txeu kabuverdianus. Ok. So, kes advogadu ta ben, es ta ben ku klienti. So, es ta xinti un poku konfortável pamodi mi N sa ta ntende-s en inglês. Nton, txeu ves xatia-m, N fla, N ten ki studa. N fla, nha dinheru sta na nhos bolsu, N ten buska-l pamodi es ta trata-nu tãu mal. Yeah. Dá um bocadinho de água. Eles ta fala, às vezes eles ta pergunta, oh, kuzê ki sta pa, passa ku kel pessoa ali? É atrasada? N ta fla, não, eles ka atrasada, só eles ka ta fala inglês. Yeah, N ta repara So, txeu bês, ó, yeah. ki nu bai muitus lugar só pamodi pelu faktu di nu ka ta papia inglês, es ta pensa ma nos é retarded, ma nu, Yeah. yeah, dja-m, dja-m, dja-m pasa-l. Yeah, es ta fla, you know, we can say, ta pensa, we can Speak with an accent, but we don't think with an accent. Yeah, yeah, não tô vendo. Yeah, es ta pensa nos é estúpido, então txeu bes ta xatia mi, ma como intérprete bu ka ten, bu ka pode fla nada, you know. Exato. Bu ten ki mantê imparcialidade, bu ka pode da bu opinião, so nos é sima ki nos é invisível, só pa facilita comunicação. Ma N odja ma kela, e também ten 4 fidjus N divorcia, N fla, mo ki N ta manda nhas fidjus skola sen dinheru, you know. So N studa pa aumenta nha vencimentu e pa N djuda nha kumunidadi também, sima N sta faze. Exatamente, 4 fidju, mãe soltera, sempre ora ki kaminhu é ka fácil, nu ten tendência a poi más disiplina pa nu luta, pa nu adkiri más kuzas. Ma i na Kau Verdi go po ben Merka, o a Portugal primeru, dipôs po ben Merka. Bu pasa kel fazi modi mi pasa sen dukumentu? Não, sempre teve documento. Ben larga sempre documento. Ben, ben com visto de estudante. Oh, já, ben, Ben visto estudante. como visitante primeiro. Depois toma visto de estudante, só fica. Depois em casa fica legal. Yeah. Falando di juventude di nha na, na Merka, falando di juventude é modi. Era sabe. Não vem mais dentro dele. Canto bem no início, na, no 80 e tal, é festa, tudo causa. Nós um sata, festa, festa, ba, ba, ali. Boy festa na Brockton, boy ali, vai lá. Mas ao mesmo tempo, e sempre em, estuda e em trabalha. Como aquela era que a minha intenção. N ka kre trabadjaba so pa N fika, oh, N ta bai pa N ben kunpra un sufá di 5 mil dóla, nhas fidjus ka pode xinta del. Kel-la nunka N ka kreba. Yeah. So N studa senpri, so N studa, N faze 2 anu di kursu, ta paga poku a poku. Ah, dipôs di kel N bai pa, N tevi txeu oportunidadi pamodi komu dja N tinha más di 20 anu, N staba 24, ma idadi di universidadi é 18 a 22. So mi N ka era studanti tradisional. Nton, ma N tinha boas, boas notas, so uh, es da-m txeu oportunidadi mm -hmm. pa N studa li, es da-mi un bolsa di studu pa Wesley College, N, N uh, skodje tudu kes all female school, kes skola só di mudjer, kes universidadi, kes Seven Sister School kes ta txoma. So, es aseita-m na Spelman, ke la Atlanta. So, komu nunka N ka stevi, senpri na, na Portugal, senpri ku brankus, portugueses e europeus. So, N kre uh, sploraba oportunidadi pa N studa ku African Americans, negro americanos. E foi ótimu pa N ba skola, professores é tudu negrus, doutores, so nunka tene kel uh, stereotype ma tudu African Americans eh, ta furta, ta rouba, ta viola, ou é assassino, ou o que for. So, nhas professores foi African Americans, as minhas colegas de escola, tudo, pais e estudantes, uh, pais e médicos, professores, sobretudo outro tipo de uh, African American, comunidade uh, negro americano. E odja, kel ki N kreba odjaba, so N bai pa Spelman studa lá fim da curso, depois bem pa Boston. Kel de un certa forma ter mais uh, mais motivation, mais energy para keep going, pa modo sair naquele environment. Então, se fosse bu hang around 5 millionaire, vou ter vida 6. Six, yeah. Ter vida 6. Yeah, claro, foi aquela que queria olhar também, queria, tinha aquele relacionamento para um olhar first hand, assim, à vista, e também é, ensinar, é dar uma perspectiva de história americana que eu cabo-verdianos que tem. E mim foi casado com African American, so então entende, meus filhos é meio, meio, so... Yeah, é crioulo e... Yeah, African American, so então entende a sua história, a história dos Estados Unidos e, e sofrimento de African American, uh, so estuda quase, meu marido foi, so então entende meus filhos, so minha posição é às vezes muito, às vezes diferente e radical, onde tem aquela experiência ali que eu cabo-verdianos que tem. Yeah, então hoje uma você falou uma era bom aluno, você gosta txeu de ler de escola, de tudo que ela. Não gosta de escola. Ma algum dia na Cabo Verde, bo já bu flaba, então deseja ser advogado, hora quem queria, bu falar que ela Não, não, para modo você que país cabo-verdiano, depois tem que ser médica, tem que ser médica, tem que ser médica. So eu escrevo para ser uma doutora, se cada uma opção de ser cabo, de ser advogado. So vai para Portugal estuda medicina, manca gosta, larga. Então bem para Linfra, Lin tem habilidade de estudar aquele que crê, assim tem controlo. Mas estuda direito foi mais para modo que ele uh, foi exposto a ele na tribunal. E também então, só só te discute, às vezes, crê, vale a pena pagar para discutir. Ai, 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 mas yeah. na advocacia, a boa e imigração já sabe, mas tem um outro área que foi formado na, ele, específico dentro da advocacia, não advogado? Na hora que estuda direito, estuda direito. Pode, pode formar em patent law ou trademark law, mas em geral tudo advogado pratica, pode escolher a área que tu trabalha nele, mas porque tem um treino especializado. Aquele que bobo quer focus nele. A mim tá faz serviços criminais, tá faz de família, uh, imigração, às vezes tá faz landlord tenant, que é de vivenda, residências. E alguns acidentes de carro, mas agora não quer foco só na criminal e imigração. Na criminal que imigração, yeah. Yeah. Imigração própria deve focar nele para fazer um bom trabalho, ainda acredita, tem muita experiência lá na casa. E trando em caso, houve algum outro caso de tipo que del qual e é que é fácil, é que é fácil, é que uma pessoa se te passa para aquela situação de imigração, você imagina casa, mas mesmo para tudo que ele usa, imigração, a mim de imigração, um barulho lá na rua. Imigração deny me para duas vezes. Eles que acreditam em casamento para duas vezes. É que é uma coisa fácil de qual mentalmente, aquele vez me era mais novo. N ka tinha speriensia di vida mó ki gosi N tinha un poku más. E ta afeta-mi más txeu. So, minha kazu di imigrason é tipu, N kai na mar nada, N ba ta da topada, N ka. Alguns algen da-m konsedju má N ignora, N ka obi. N bai, izénplu, N bai pa 3 adivogadu. Sinhora foi númeru 3. Kel primeru advogadu da-m alguns konsedju, N ka obi. N faze kontráriu ki el fla-m. I ba ta da sô más prubléma. Klaru. Ba ta da sô más prubléma. Mi N gosta temozu. I alvês ta djuda-m, alvês ka ta djuda-m. Yeah. Nton, trandu nha, xa nhos foka di mi. Mi nha nhos Não, podcast. bu kas. Nhos podcast gosta fla ma N gosta foka na nha kabésa. Uh, algun otu kazu di Não, mas kel. bom exemplo naquele, por exemplo. É Yeah, muito bom. naquele. Tive um So, outro. yeah, Luís Benami, ah, desesperado. Mas mim olha na Luís, que ele, quem que olha na tcheu cabo-verdianos, um olha em flau, por sucesso, por motivação, modo que bu trabalha so, tão novo, que, que bu alcança tanto nos Estados Unidos, um flau que um flau boa uma pessoa perfeita que Estados Unidos está querendo ter naquele país ali. Porque está comete crime e e bu ta traze txeu dinheru e prugrésu pa Stadus Unidus. Kel-la ki es gosta. So bu sta lenbra ma N fla-u el, N fla ka ten txeu algen sima bo. So si bu fokas na kel i bu ten un kazamentu ki é lijítimu, ya, pamodi kel-la é bon konbinason. Ma txeu algen talvês ka ta obi pamodi sima bu fla es ta krê faze kel ki es krê, ma es ka ta ntende ma imigrason, si bu, pur izénplu, bu ben bu faze pitison pa bu spoza, né? Ten txeu algen ki ta ben es kaza por kualker razon, legítimo ou não, dipôs es ba da dukumentu, es faze kel petison, es aprovadu, dipôs es dadu kes kartinha temporária, es pensa dja sta livri. Não, pamodi ten ki kontinua ta demonstra ma un bu kaza na inísiu ku intenson ka pa i uza leis ou viola leis di Stadus Unidus pa bu ten benefísius pa fika li. Ma dipôs ku kaza, bu ten ki mantén kel relasionamentu sima si bu ka sta dadu benefísius. Ma txeu algen ta fla, odja, es da nha kartinha, so ke es ta, you know. Ke kel di dos anu normalmenti ki ta dadu. Yeah. Ma dipôs es ten ki pô, a ku resebe kel di dos anu, inda bu tene ki pô bai pô ba tra kel kondisons, né, ki es ta pô el. Ala ki prubléma ta sta, pamodi es ta bai volta na kel aplikason inisial, kel rekirimentu inisial, I es sa fla, Oh, kel-li ka sa faze sentidu, nu pidi-s más dukumentu. Ala ki prubléma, pamodi es ka tene más nada djuntu, ô es faze vida siparadu, es mora siparadu, i es sô ta djuda-u pa un dadu papel. Gósi ka ta funsiona si. Ten ki mante mésmu kaza, mésmu direson, kónta bankária, faze viajen juntus, fotus ka sô bo ku bu mudjer. Ten txeu algen ki ta ben ku sen fotu del ku se mudjer. Nau. Nu kre odja ma no domingu pasadu bu bai cook out la na kaza bus amigus. Mostra-m fotu la. Mostra-m fotu ma nhos ta bai faze konpra. Evidensia. Ma nhos ba New York. Nhos bai New York, por izénplu. Ô é ka sô kel sô kel ese kontratu di aluger. Bu meste tanbê mostra ma ta paga lus, ta paga agu, you know, bu ta vive na kel direson li juntu komu kazal. Não só pa recebe benefícios, só kel-la que é problema. Na bu caso, N ta volta pa bo, bo tinha tudo evidência, bu tinha apoio di bu esposa, tinha apoio di ses pais, ki ta mostra ora ki es faze declaração ki é jurada, né? Es ka ten, Affidavit. yeah, kel declaração jurada. Ah, ma bo bu teve um relacionamento Ku el, ku el, como mulher e casal, é kada. E certas situações é só pô explica, bu ten ki explica-s. So, Estados Unidos, USCIS, es kre pa bu explica-s. So, txeu algen, por exemplo, ten algen, omi di 80 anu, ki ta kaza ku un minina di 20 anu, é normal si bu ka sta ba pidi prosesu di pa dadu kartinha, residência. Mas si bu sta ta bai, bu ten ki explika pamodi ku sta kaza ku kel minina di 20 anu. Es é ka burro tanbê. Es é ka burro. Es ka burro. Mo definitely es ka burro. Yeah. So, kela bu ten ki prepara, é un preparason, bu ta kaza, povu sta djuntu, komu bu espoza ou bu espozu ta benefisia di bu stadu imigratóriu, pamodi bo é sidadon amerikanu ou ten kartinha, ma é ka pode so N kaza so pa N dadu dukumentu. Sinhora Artemisa, é un mitu ki izisti ou imigrason memu ta poi algen responsável pa investigou memu? Es ta poi algen? Nau, é ka mitu, es ta investiga. Es ta investiga? Ya, klaru. Abo, N tevi un klienti, el ta mora na Cape Cod, si maridu ta mora na Florida. Nton, es sa ta ben aprizenta ma es ta mora djuntu. Então, kantu es tinha entrevista, maridu ben diretamenti a Boston, a JFK Building, minina ben di Cape, ma maridu ben ku maleta. Es nota. Dipôs, kantu es sai, es oi maridu bai ku maleta, el es ta nota, kel é Estados Unidos. Yeah, es ta nota. Então, minina bai trabadja, txiga na kaza, staba dos ajenti di USCIS, es foi ben mostra-nu undi ki é bu guarda-fatu di bu maridu, undi si ropa. E bai txiga kaza e da ku ku ajenti di. Yeah. So es ta parse so é normal, you know, so es ka tene txeu rekursus, por isso sta txeu imigrantis li ilegais, mas es ka tene rekursus pa bai tras di tudu omi ou tudu kazal ou ke. Ma kel ki da Mas pa es si bai, es es ta kre bai. es ta bai, yeah, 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 ka mitu nau. Pamodi lenbra ma kel na nha nha muntis dukumentu ki N bai ku el ki imigrason xplika-m desdi inísiu kuzê ki N faze. N vive na kel adresu li na yeah. Dorchester, dipôs N kunpra kel karu li, N trabadja na kel lugar li, i dipôs N abri kel business li, dipôs muda pa kel kaza li, N kunpra kel kaza li, pamodi ki bu kaza ka sta na nomi di bo ku bu mudjer? Tudu staba la. Tudu, tudu, tudu. Es ta pasa uns 120 óra pa kada kazu antis di es da Antes dokumentu. do documento. Então, kel é bom mini sabe. Tudo, tudo pa sabe, mas bu ka ta, bu ka ta engana-s. Yeah. Ok? Tem ki faze, bu ka pode engana-s. Se, se bu ten un kazamentu legítimo, pum. Se bu ka ten, ki bu tenta bai la, es ta pidi-u, ba bu ten ki splika pamodi ki sertus kuzas ka é sima debe ser normal. I kel-la ki ta rikiri txeu advogadu pa ben pa fla, ok, Tem ki explica pamodi ki casa ka sta na nomi mudjer, pamodi sima bo. Até porque posso Yeah. fazer um casamento que bo ku bu mudjer de verdade. Nhos ta pui casa junto com o nome de dos, e nhos tudo dos, carro, insuranças, de alguma forma, conta bancária ta ser junto. Yeah. Então se que é legal, já sou fudido. Yeah. Não, mas tem txeu alguém ki ka tem, por exemplo, mi cumpra nha casa, mi só si nha ex, nha ex-marido, é um casamento legítimo. Ok? Ma si N poba el, el ta afetaba mi negativamenti, finanseramenti é ka era bon ideia. So N ka pô-l. Ma kantu N bai, pur izénplu, mi N konsigi nha green card através di VAWA, ki é kel ki é kel lei ki ta proteje no imigrantis ki sufri abuzu violénsia duméstiku ô abuzu duméstiku. So mi N poi nha papel dentu, nha ex-maridu faze-m petison inisialmenti y dipôs di kel e e ka da-m el, pamodi e ta atxa ma se da-m nha kartinha N ta largaba el. Nton e ta faze-m txeu xantajen, N sufri txeu duméstik, abuzu, violénsia duméstika. Nu tinha un podcast li ta falaba sobri kel-la. Ya, kel-la é otu dia. Ya, N sufri txeu ku el. Y eventualmente el ta furtá-mi nha dukumentus, el ta parese ku el, el ta pidi pa nu bai counseling, el ta fla ok, nu ta bai, nu ta pô papel dentu. So txeu xantajen, leba txeu tenpu. Dipôs ki es aprova-m nha I-130, dipôs di kel, ma mi na altura, you know, nova, sima bu fla, N ka tinha ideia ma N podia pidiba nha dukumentu sen el. Nton, Nton, nha, nha, nha pensamentu é, oh, ok, N ten ki fika kazadu ku el pamodi N ten ki dadu nha kartinha. Mi N merese nha kartinha. El é abuza di mi, mi N kaza ku el lejitimamenti, N ten 4 fidju ku el. Ma ten lei ki ta proteje mudjer sima mi, ô omi. Ten txeu ora ki mudjer abandona-nu ô maridu abuza di nos, ô ta faze xantajen si, ô abuza bo, até finanseru, abuzu finanseru, psikulójiku, verbal, bu ka meste-l, bu ka meste kel sidadon amerikanu pa dadu Bu kartinha. bu kartinha. Bu ta pidi, bu ta faze pididu anda VAWA, V-A-W-A, ki é pa vítimas di abuzu duméstiku. I ku kel bu ka meste partisipason di sidadon amerikanu tanbe. So bu ten ki dimostra ma bu foi kazadu ku un sidadon amerikanu i ma bu tinha un kazamentu lijitimu i bu sufri abuzu na mon di kel amerikanu. Kazamentu abuzivu. Es aprovou el? Yes. Yeah, yeah. I ate purke pa omi tanbe ben faze-l divorsiadu di meu dadu nha 10 anu ki bu djuda-m konsigi-l divorsiadu. Mas ten VAWA, ten otus formas di pesoas konsigi green card. Que, que é ka tru kazamentu li na Merka. N ta obi brazilerus ta fla ma ten otus forma di trabadju. Ten, ya, bu pode faze pedidu di trabadju, si ten trabadju pa temporary workers, pur izénplu, ki ten trabadja na kanpu, kanpunês, kel-la é tenpuráriu. Ou si mi bo ten un enpresa bu kre pidi algen pa ben trabadja, bo ten ki dimonstra ma ka ten kes tipu di trabalhadoris li. So kel-la é difísil. Oh. Ma bu su ten konpanhia grandi bu pode traze sientistas, physicians, i bu pode pidi kes special visa ki é pa algen ku Ten ten artistas, di atletas, pode pidi kes, e tanbe pa algen ku abilidadis stremas, pur izenplu, sientistas, o si bu diskubri un kuza bu kre ben traze, o si bu te kre faze investimentu na Merka, si kre ben invisti na Merka bu pode pidi kel tipus di viza. O txeu pa txeu kabuverdianus na nos kazu ki ta aplika, pur izenplu, si bu foi vitima di un krimi li na Merka, Bu pode pidi bu U-Visa ki ta ben da-u kartinha dipôs di 3 anu. So, si bu ba bu ka meste nen kel pesoa ka ten ki ser kondenadu o nau. So bu ten ki kulabora ku pulísia pa prusesa kel pesoa. So si N sta na na rua N ben robadu, algen asalta-m, toma nha kartera, da-m ku kuza na kabesa, N txoma pulísia, N riporta kel krimi li. Nen ki kel algen ka kondenadu, desdi ki N kulabora na prusesu, N pode pidi kel sertifikason, bu ta manda es ta da-u kel U-Visa. So ten txeu kabuverdianus li ki sta ilegais, ki talvez ten posibilidadis di legaliza, Ah, ka si es sabe. aplika, ya, pamodi es ka sabe ma es pode pidi kel U-Visa. Na kazu di asylum, ki azíliu, é difísil pa Kabu Verdi, pa kabuverdianus, pamodi Kabu Verdi é un país, é bon país, N stevi la ténpus, é bon país pa vive, ka sta sufri txeu prubléma polítiku ô sosial sima otu país, pur izénplu Haiti ô Vietnam ô asi, kuza asi. So. Nton é kela ki ten muitas otus formas di konsigi. Yeah. Nu bai más deep na através di trabadju é modi ki é ta konsigi visa ô green card? Nau, bu ta konsigi si bu kre pa trazedu pa trabadju, ten ki pidi kel visa pa trabadju. Ok. Ok, kel empresa ki ta, en vez di mudjer ser bu sponsor, un empresa ki ta pidi pa bo pô ben. Pur izenplu, Apple kre pa bo ben trabadja pa es. Es ta faze kel petison di visa, bu ta ben. Dipôs di kel bu pode traze, bu ta dadu bu kartinha, bu pode traze bu spoza i família pa bo ta trabadja li. Ma bu fla Apple, e ten ki ser un empresa grandi ou ten ki ser un no, nobody moda LP li ki ten un simples empresa n kre traze un Si algen bu pa. kre traze desdi ki bu demonstra ma kel pessoa ten skills e abilidadis ki ka sta li ku bu meste. Ah, ok. Ok, so si bu meste algen pa ben kuzinha, ten munti kuzinherus la. Mas si sa Exatamente. ta inventa kura a kankru ki kel pessoa li ten bu pode ben traze-s. Ou ten ki ta mostra ma kel pessoa ten un don, Yeah. un valor ki Yeah. ki bu sa meste el Yeah. mesmu. Yeah. Sendo Desde ki tene passaporte, Porto Rico é território dos Estados Unidos. Bu pode, bu pode ba la sen, Yeah, sen so pidi bu tene vistu. ID, yeah, ka meste vistu. Yeah. É Porto Rico ku kal outro É país parte. mas? Saint, parece Porto Rico, Saint Thomas, kes US Virgin Islands, bu pode bai. Sen, Yeah, Hawaii, kes la tudu parti di Estados Unidos. Yeah. Es ten ki ser território di Estados Unidos. Yeah. Meninas, nhos desculpa, mas às vezes é difícil presta atenção na chat e fazer pergunta ali para foca para aquela conversa ali. Yes, É um ok. podcast focado mais para YouTube, então eu não tá querendo aí. Artemisa, na parte criminal, e nka ta atxa ma é fácil bu sta sempre nta imagina, nta fla, imagina um lawyer sa só na defende um alguém, kel alguém dado um sentence de 20 anos, mó ki dja bu tive um experiência do tipo, claro. Yeah, dja N teve. Falando Ka ta durmi. di um experiência lá. Yeah, so na casos criminais, nta faz serviços criminais, dja N faze, dja N faze 8 julgamentu ku júri, N hang, hang two jurors. Sabe kuzê ki é Explica-me, hang? nunca sei. Hang ora ki bu empata júri, es ka ta disidi. N tevi 6, N tevi tudu not guilty, ma un houve guilty e not guilty, ki é kulpadu i non, juntu. Ma na kazu kriminal, é ka, ami N ka sta la pa N julga-u o pa N fla-u bu faze kel-li o non, o bo é kulpadu o non. É ka nha trabadju. Nha trabadju é pa N demonstra o pa N dikonstrui kazu di Commonwealth, Massachusetts. So, na kazus kriminais, guvernu ki ten ki prova ma bu kumiti kel ofensa li. So, inisialmenti é so un alegason. Alegasons, pa es traze un alegasons o kexa kontra bo, é fásil. Pamodi so es ten ki determina ma más provavelmenti ou não kel-li kontise. Ok, so si N fla, oh, N stevi na stúdiu di Luís, kantu N sa ta sai, e da-m bafatada, ok? So N ta bai pulísia, N ta riporta kel krimi li. So si pulísia akredita na mi, la na, oh, talvês kel-li kontise, es ta ben, es ta manda-u un intimason pamodi es pode so prende-u na dos, si bu komite felonia na frenti di pulísia, ô misdemeanor na frenti di pulísia, ki é un delitu menor, ô si es sa ta ben prende-u pamodi un delitu gravi. So si N bai so N fla ma bu da un bafatada, prontus, es ta manda-u papel, bu ta bai, ta dimonstra, N ta fla otu bes, ka meste prova, N ka meste ningen li, so ma dja es kridita ma talvês kel-la kontise. Ma dipôs, dipôs di prusésu ki inisia, ku ten ki bai frenti juiz, aí es ten ki prova ma bu da-m bafatada. Aí bu ta dimonstra, oh, mi nen ka odja-l kel dia, modi ki N da-l bafatada? Kel dia N staba la na kaza ku nha mudjer ô N staba na kel ristoranti li. Mi N ka odja Artemisa, you know, N ka ten un razon, N ka konxe-l, bla bla. So kes la, es ki ten ki prova. So kela aí, si es ka konsigi prova, bo é ka kulpadu. Ma ten txeu algen ki ki guvernu ta apresenta kazu, es ka kumiti krimi i es foi kondenadu di krimi. Ten txeu algen ki é inosenti. So, na kazu krimi, Infelizmenti. yeah, na kazu kriminal é senpri ami N ben pa N difendeu bus direitus. So bu ta difende, djobe, ten ki investiga, faze tudu trabadju, papia ku tudu tistimunha, ka dexa ninhun, ke sa fla, ninhun pedra sen vira. I na julgamentu, bu ten ki skodje, ten dos tipu di julgamentu li, ten ku júri ô ku juiz. Ma ku juiz bu ka debe, ten txeu algen ki ta skodje, kazus di OUI, pur izénplu, se kazus ki ten a ver más ku termus legais, interpretason di lei, bu pode bai frenti di juiz, ma juiz ten bias i prekonseitus. Ki si se ka gosta di nos es pode kondenau. Ma si skodje júri, bu ta skodje, ten ki ten ideia i sabe muitu ben mo ki ta skodje kes juradus ki ta ben obi i es ten kridita na bo. So si na kazu na Massachusetts li, lei di Stadus Unidus é júris ten ki vota unanimamenti. Tudu 6 ô tudu 12 ten ki konkorda. So si bu konsigi poi un algen ku dúvida ma kel-li kontise, you get a hung jury or not guilty. Yeah, é. So, pa responde bu pergunta, N tevi un kazu di uh, un algen foi akuzadu di viola se ex-namorada. Tinha cinco, cinco ou seis, não, quatro ou cinco acusações. Dos foi guilty, kel otu 3 not guilty. Ki é kulpadu, kel otu 3 não kulpadu. So, foi absolvidu. Foi, E ok. foi sentensa grandi, Que ano, kantu ki foi? uh, 15 anu. Ok, ok. Dja Yeah. bu, dja bu deal ku algun uh, uh, kriolu, pessoas ta odja podcast na França, na Portugal, kriolu ki foi deportadu, ki ka konsigi. Dja deal ku Yeah, algun kazu yeah, di yeah, kela? yeah. Tem casos que teve casos que es, ah, teve dois casos que foi deportado. Ah, mas é difícil ganhar caso de deportação na, na, na imigração. É muito difícil. Ah, que sta ben na boa, dja ska investiga, dja ska Yeah, sabe. já está tudo. E às vezes tem condenações, mas está, está deportado se tem uma condenação de um crime que se fala de caráter moral, que, que é felony, aggravated felony, está põe em remoção. Ah, ou se acham que bu, bu vai pedir por ser legal, mas é que é legal, es, que esse negócio cartinhas pode pôr em deportação. É difícil, porque tem que ter maneira mal que tá, remédios. Ah, por exemplo, se vai pedir, se mãe vai pedir minha cartinha e marido que ajudam. Só se eles pôr a minha deportação, que ele vai te salvar-me. A hora que eles aceitam que ele vai, nunca está deportado mais para onde fica legal. Yeah. Ok, Que, so- que, não estava num podcast e um alguém comenta sobre que Leila de Vaua, que muita alguém que, que tá sabe. Yeah. Artemisa, não gosta para que pessoas estão hoje aquele podcast ali para extrair de podcast, para aprender, para educar, Claro. para inspira, para, mas entende que ele é que é o nosso objetivo principal. Não faz uma simulação, mas um alguém que vai dar início a seus documento. Ok. Passo passo, que que mo que te prepara a documentação para meter dentro para tudo correr direito de maneira mais melhor. Já já não falei para trás, mas tenta bai detalhadu. Ok, em Pa un detalhe. algen, pa un algen, pa, pa un algen odja pa tra algu nice kel podcast li. Ok, so se, se pa faze petison di, na base di família, né? So, mãe, fidju, maridu, spouse. No, dipôs nu ta bai pa kela, komu nu sta na imigrason, é ke- casal, casadu. É kela. Ok, yeah. É kela. É kela ki ta fala? Yeah, family based petition. Ok. So, mi ku bo nu casa. So, na momento, hoje nu bai festa, né? N konxe-u, bu gosta di mi, ok? Nu troka número, nu começa ta fala, nu sai. So, si sábado bu convidam pa nu bai restaurante, si nu ka sta pensa na imigrason, nu ta tra foto, bu sta apaixonado, né? Yeah. Ok, click, pum, selfie, mi ku bo. Ou, oh, Luís, bom gosta txeu di bo, N kre pa konxe nhas fidjus. Ta leba nha casa, fotos com nhas filhos, ta prepara. Yeah. Né? Pa mim é normal, é que você fazer só para imigração. So, se oh, gosta de tabanca jazz, não vai hoje, você tá da show lá Providence. Mi ku bo não também tabanca jazz. Gosta, não tem recibo, mas não vai tabanca jazz. Não tem fotos com tabanca jazz, não tem fotos com nossos amigos que vai junto. So, prepara. So, nós namora, so, que ela, tudo em preparação, pô. Tem que mostrar antes, ok? Depois, é que é só dia de casamento. Crioulos já olha, tio, é só dia de casamento. Também com 100 fotos, só de Só casamento. dia de casamento. Não. No mês de duas fotos, ok? É, No começo de 100 fotos. Duas ou três de tiga. Essa que demonstra bom com o marido, com convidados, né? Só que ela, quem que vem na festa, eventos que teve, ok. Aquela antes de ir no ba imigração. Antes da imigração. Yeah. Para mim é normal, tá? Você tem que olhar como se está namora com o normal, que é só para pedir, só para benefícios Yeah. de imigração. Yeah. Ok, so a hora que nós tem ideia de casa, aí tudo tem que ser mais, e você mas tem que pedir, fazer petição, tem que preparar aí mais. Tem que ter lease, contratos De casa. de casa, luz, água, internet, no nome de um ou tudo dois. Conta, conta bancária, se você pode, sem, sem cartinha, sem social, você pode. Mas desde o momento que toma, você põe nome junto. Taxas, você faz taxas junto. Seguro de vida, se nós crê junto, para benefício daquele outro. Se está na escola, pôr o marido como pessoa de emergência, que põe o tio que está lá, São Vicente, você entende? Só tinha alguém, ou meninos, se tem filho, se vou casa comigo, que mim tem um filho gosta, que é caribó, vou ter ser como o pai de minha filho, só você mostra bom envolvimento com minha filho. Só a hora que prepara tudo que os documentos, financeiro, social, se tá, se eu também, por exemplo, tá levando menino médico, o nome está na emergência, você mostra que esse tipo de informação, cartão de doutor que te mostra. Seguro de saúde, se nós é casado, tá pondo no seguro, né? So, tá prepara tudo que esses documentos, mas prepara, que essa brincadeira, se uma boa forma faz. E a hora que está pronto, e também dinheiro, vou mês de dinheiro. Um mês tem que pagar para que esse, tudo que esses pedidos ali, é teu dinheiro. Só para adjustment of status 675, o preço tá muda. Depois de aquele I-485 é 1440. Aquele de para dar autorização de trabalho social, mais 410. São 2 mil e tal dólares, Ele só não para Só imigração. para imigração. Yeah, Sem lawyer tem fee. Sem fee de advogado. E também tem que ir ao doutor, se você está ali, ou na Cabo Verde, o que for. Se na Cabo Verde, há que fazer aquele I-130, que faz petição, que ele é o primeiro documento que te manda. Se o querer pode manda tudo de um vez, mas se o querer manda, só pôs I-130, que é 675, está aprovado. Que ela só para mostrar, mas te qualifica para receber green card. Agora, se está ali naquele país ali, não está fazendo tudo documentações ali, que te manda aquele 485, 765. Se está na Cabo Verde, está manda para Visa Center. Você prepara tudo o documento, você manda, você aparece na embaixada na Cabo Verde, depois da entrevista para dar os vistos também. Só que lá é que espaço, só dinheiro para advogado, dinheiro para imigração, dinheiro para doutor e tudo que esses documentos tem que preparar desde o início, da altura que nós conche até mudar o que kel kartinha di 10 anu. Yeah. Pamodi ora ku dá di 2 anu, txeu kazamentu ta rompe. Ta rompe. Yeah. Ó ki ben 2 anu nhos ka sta kazadu más. So, si bu, uh, si bu é maridu ou si tinda nhos sta en divórsiu, a não ser foi un kazamentu kurtu, si tinda nhos sta na divórsiu ten ki spera pa kel divórsiu absolutu. Ma bu pode pidi sen bu maridu ou bu spoza. Bu ta pidi pa es da-u un waiver, ki é un anulason. Bu ka meste kel sidadon amerikanu, pamodi Stadus Unidus ô imigrason es ta djobe intensons di kada pesoas na altura ki es kaza. Na altura ki es kaza. Non ki es ta spera pa fika kazadu eternamenti, pamodi na vida real algen ka ta fika, Ka ta fika. maioria ka ta fika. Yeah. So, desdi ki bu kazamentu inisial foi feitu ku intenson pa nhos vive juntu, bona fide marriage, ka foi pa imigrason, ya, bu ka meste bu maridu dipôs ô bu spoza pa bu pidi kel kartinha di 10 anu, pamodi ten un otu pedidu ki ta faze ki ta anula prezensa di kel amerikanu, ta sigi so bo. Ma kel-la, si bu sta kazadu inda, Bu ten ki kontinua ta pripara, bu ka pode, oh, oh, dja es da nha kartinha, oh, pera N poi nha list na nha nomi, N ta paga-l so ku nha konta. Nau, bu ten ki mostra ma ti inda nhos ta paga konta juntu, ma ti inda nhos ta vive juntu, nhos ten nhos vida komu kazal. Aí, dipôs di kel, bu resebe kel kartinha, pamodi txeu algen ka ta faze kel, es ta ben pidi es dukumentus, es ta fla, oh, mi N ka tene nada, so di kel Di inísiu, es es ka kre odja ke ku daba es antis. Yeah, kel la dja es ta tene la na imigrason, es ta Yeah. mantel tudu. Kes Tudu. primeru ku lebaba es, es ka Yeah. ta botal. Yeah. Se ba leba o mesmu, Yeah. você não fazel, N leba o Yeah. mesmu. Não. N foi eu nada novo, N ka Não, leba. não. Leba na- Yeah, a mi sigi ku Es ta kontise. fla próprio, es ta fla ko danu nada ki yo danu-s antis. Yeah. Ma nos nu ta pensa, oh, pera N da kel, kel kontratu di kaza di dos anu atras. Nau, N kre odja ma es gosta bu ten kontratu di kaza. Un algen dja kustuma fla-m ma imigrason, imigrason dja sabe ma algen sta ta kaza di, ma es kre pa leba-s tudu kuza klaru. Ya. Leba-s tudu, mante tudu papel ben kontroladu, leba-s, bu ta aprovadu. Ya, spesialmenti si es atxa, pur izénplu, ma si es ta odja, es ta, óra ki es faze, es ta faze un assessment, un ivaliason, es ta fla, ok, kel país li, txeu algen sta ta kumiti frodi di kazamentu, so es ta tene ai, odju na bo. Es fla, oh, pera investiga pamodi txeu frodi ta ben di kel país li. So, pode ser ki Kabu Verdi é un des. So, es ta ben djobe-l ku lupas, ku tudu kantu, tudu pusível, pa es odja, ok, kel-li é lijítimu ô nau. Nen ki é lijítimu. N fla si txeu kel txeu legítimo es fla não, ma ka es ten dúvidas. Ma kela ku meste un bon advogadu ke pa prepara kel dukumentason sima nu faze ku bo, ke pa splika tudu un pur un, linha pur linha. Yeah. Kualker kuza ku fla bu ta da evidênsia ku ka daba antis. Yeah, ku ka daba antis. Ok, yeah, bu fla keli, keli, keli. É pur es razon li ke ke é si. Ala fotu li ki ta mostra ki. Ala konta di banku ki ta mostra ma nu kunpra karu na kel dia li. Ala titulu di karu juntu. Gás, nota juntu. Kila ku ten ki mostra ma nhos ten un vida kumun y finanseira tanbe ten ki ser kumun. Yeah. Yeah. Algen bu ten ki ta luta, bu ten ki ta persisti. Imajina N baba na kel primeru advogadu, e daba mi kel fala ma mi N ka ten soluson, ma mi N ten ki ta bai frenti juiz di tribunal pa ba disidi kuzê. Yeah. Imajina N ka piskizaba mas, N dize, ah, Não, yeah. foi bom. Não, N fla, N fla, Foi ma bom. bo, bo é, bo é Ma- un di kes algen ki Stadus Unidu meste. Yeah, Bu ta Artemisa. ilujian, N ta ilujiau tanbê. E gosta Senpri li, N fla-u el. e gosta li N sabe ilujiau. Senpri nu ta fladu advogadu. Ten, N ta akredita ma na statistika ten más advogadu di ki advogada. Ya, ya. Ten mutu más ómi. Ómi É ki ka, é ka mudjer. un profison ki mudjer ta izerse txeu. Ya. E bu, Imajina go preta ku afro. Ya, preta ku afro. É pior. Ya, na longu di bu karera bu xinti algun, nunka pasa nun spiriénsia ki algun algen pô-u, ki bu xinti diminuídu ô Mas, dja kontise algun bes ku ta xinti avontadi na partilha? Ya, N ka ta, ok, talvez es tenta pon pa N xinti diminuídu, ma N ka xinti, ma ta da raiva gosi ves. É ka so pamodi mi é preta, mi é kabuverdiana, ma sendu mudjer, é un ária ki maioria di advogadus son omis, maioria juízes é omi, es konxe kunpanheru. So as ves, N tevi un kazu na Lowell, N txiga la, N briga, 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 briga. Kel ómi, kel otu advogadu sakedu la fla dos palavra e ganha. So fla. Oh my God. Bu atxa ma vergonha e injustisa la? É pamodi el ómi? N atxa ma é pamodi, N fla kes, un é branku, klaru, N atxa kel, dos é ómi, N fla, nen ke ka é, N fla, ente mi, dja N ben, N sabe ma N ten razon, aprizenta faktus, faze argumentu legais. Kel ómi li ka fla nada, sakedu la e ganha. Ma as vezes tanbe ten a ver ku ku juiz ke ten kes prekonseitu o si prusu ta pruzumi ma nos é di un serta forma. So komu mudjer, komu negra i ku sutaki kaverdianu, N ka tene kabelu lizu sima txeu ten. Ya ya. So as vezes es ta kre N ka ta tratadu ben sima otus ta tratadu, N ta atxa. Ma ora ki N abri nha boka, ki N papia, kes odja ma é kenha. Yeah. It's okay. It's okay, it's I got okay. it at the end. Yeah, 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 yeah. E Yeah, ma txeu vez, dja N pasa-l txeu vez. N ta akredita Txeu ma vez. sin. N ta Yeah. akredita ma sin. Yeah. Ah, N ta E akredita. from Roxbury, ma é di Roxbury, ki é pior. Yeah, ki é, ma kes fla hood. Yeah. So. Ah, N ta akre- e na, na advogasia kantu anu ki dja tene? 16 anu as interpreter. 10 anu. Yeah, so yeah. 20, pode fla 26 anu dentro kel área di pamodi kel interpre, inter, interpreter era tudo dentro do tribunal. Dentro do tribunal, yeah. 16, uh, desde 1997. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Um, falando de uma experiência que mesmo sem ser advogado Uhum. e que já hoje dentro do tribunal, uh, tribunal é um co a mim gata de fazer aquele trabalho lá, cá para mim. Yeah. Uh, Bom, um fã prefere tribunal do que hospital. nenhum, nenhum. O tribunal é melhor para ter um drama. Mas não te lembra a razão para quem estuda também, para ser, uh, para ser advogada. Para traduzir para txeu crioulos. Então, já txeu situações, como intérprete, assim, não como advogado. Prende, então, já, por exemplo, txeu pais cabo-verdiano, de trabalhar txeu na Brockton Juvenile Court, de menores. Esta vez tem pedi, oh, mim capuri com minha filho, não queria para o Estado toma conta desse, mas capuri com minha filho. Erro grande. Mas tinha razões, tinha vez que eu olha, que eles baila, para coisas tão mínimo, que se não entendem nos filhos, nunca tá trazendo e pôs naquela posição que eles pôs. Por exemplo, tinha cabo-verdianos uh, tá brigar com seus filhos para modo que limpa quarto. Ou para modo bem atrasado de escola, you know, um pouco. Ou é sei, é bem, é sei com amigos. So, ou que limpa quarto, ou ouve música, coisa assim que é tão menor. Mas se você pôr pressão cima aquela na, na adolescente, é claro que esta rebela fica pior. Mas bem, bem tribunal para vai pedir ajuda assim, porque lá não. Tem tio que mestre, mestre ajuda. Mas naqueles casos lá não olha. Também, tio, uh, pais cabo-verdianos têm que aprender inglês. Que ele é essencial. Um olha também na, como intérprete estar na tribunal de menores. Houve um caso de um menino que falta à escola 75 vezes. Ok. So eles levam a mãe ao tribunal para neglect, negligência e abuso para um menino que está à escola. E eles perguntam, então, bom, para onde? É para mim que sabe, que sabe a minha filha que sabe à escola. Para onde? Para onde? Ele que está lendo carta. O filho que te lê carta, só aquele que queria Ok. te bota, aquele. Yeah. So é que está falando hoje em que vai à escola. Aham. So, quer dizer, coisa assim que não, não tem que tomar passos que é para não preparar para nossos filhos. Mas não bem para nem trabalha, mas no trabalho para não prepara para isso. Não. Tem que mostrar, mas tem que estudar. Marca tem que estudar. Tem É que que estudar. só, oh, eu tenho esse carro, este trabalho, este direito. Não, tem que pôr mais, tem que estudar ou ser. Vai, se vai à escola de direito, vai à escola de mecânico. Vai à escola, aprende carpintaria, aprende o Caminhão, que for. caminhão. Caminhão, o que for. Mas tem que estudar, tem que aprender aquele inglês, tem que saber ler. Uhum. Importante, yeah. Importante para saber ler. Só nós tem que ensinar aquilo para nossos filhos. Exato. Ok? Nós tem que aprender, nós tem que ir para a escola. Foi assim que fazia com meus filhos. A minha tinha um divórcio, está sem dinheiro, no, no fritava pão, oh, farinha com água, comer com açúcar, está bom, né? Yeah. Eh, Ali na América. Ali na América. Yeah. Não te queria Yeah. falar ali na América, Ali pô. na América. Ora ki nu ta sta na Cabo Verde, gentis ta atxa ma kela ka ten na Merka. Ten sin. Eh, Ten sin, claro ki ten. Yeah. Yeah. Divorciada, 4 fidju, mi só. Então, fla, mó ki ta manda nhas 4 fidju skola, pa N ten ki eduka-s. Yeah. Si bu ka eduka-s, bu ka ta prepara-s pa es ben mante kel ki bo bu kria. So bu trabadja 80 ora pa semana, bu ten 2, 3 kaza, ma bu fidju bu ka inxina mó ki el ta mante-l, el ta perde-l. Yeah. So, N tevi ki eduka nhas 4 fidjus. E, e bu ten un fidju ki, ki bu nka sa kre poi business di algen li, ma bu fla mi ma era enjenheru di informátika ou kuzê. Yeah, yeah. N ten Ok. 4 fidju, un forma direitu, Yeah. es sta li ku nos. Yeah. Saiba, es sta ben djuda-m ku nha law practice. Es sta faze izami uh, na julhu pa se lisensa, ma dja forma. N ten nha rapazinhu más velhu, Robeson, el é profesor di stória na high school Ok. e el ta trabadja na MIT. N ten nha terseru fidju ki é enjenheru informátika, el ta trabadja, el bai BU, Yeah. el teve, el faze majistradu na BU e el ta trabadja pa Oracle. N ten nha filha más nova, Nia, el ta vive na Flórida, el é, el studa business, el ta faze arte na unhas. Ok, ok. Yeah, so, Yeah, tudu gosta di skola, tudu, Tudu, tudu. Ben ku bon kabesa pa skola. por isu N ka tene netu, N fla N ka ten netu, ma nu ten diplomas. Netu debe sta na kaminhu, debe sta na kaminhu. Ninhun. Nu tene paredi xeiu di diplomas, do. Paredi xeiu di diploma, yeah. Ma Yeah. modi ki é un dia normal di, di senhora? Dia dja manxi pa un Oi. dia normal dentu skritóriu, ba difende algen? Yeah. Fala-nu Yes. di un dia normal. Un dia normal. So, Rotina. si N ten, si N ten tribunal, N ta labanta sedu, N ten ki sai, N durmi so atrasada. N ten ki, N ta labanta 6 ora, N ta leba katxor rua, ta, N ta bai uh, prepara, N ta limpa dibaxu, nha kaza é grandi, N ta limpa, sta dretu, prepara bai tribunal. Si N bai tribunal, ten dias ki pode bai, bu sai, sai 9 ora, ma ten dia ki pode bai, bu sai 5 ora. So, ta bai tribunal. Si sai sedu, N ta volta, N ten skritóriu, N ta bai na skritóriu, N ta enkontra ku klientis, uh, te, às vezes N ta trabadja até 6, 7 ora, fin di semana, uh, e si N ka ten, si N ka ten, uh, e leba katxor fora outra vez, pa rua. Yeah. Uh, si N ka ten tribunal é diferenti. N ta labanta, N ta prepara, N ta bai gym, N ta faze exersísiu, xinta na sona, nha filha ta forsa-m. Uh, N ta ben skritóriu, N ta enkontra ku algen dia interu, ou trabadja dia interu. Fin di semana, N ta trabadja e so, às vezes só relaxa um bocadinho, é difícil, mas sempre na telefone, chamadas. Yeah, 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 aquilo yeah, é que- yeah. N ta odja-u la na office la ku monti papel pa Yeah, papel demais. Papel demais, yeah. Papel demais. E eh, nós não gosta de, de fala de experiência. Bu ta lembra ma N ba Cabo Verde, ma N fika la. Yeah, yeah, ta lembra-se? Ma N fika la, yeah, man, foi um susto grande. Yeah, então imagina. Um susto grande. Mas graças a Deus, nha responde telefone tudo dia, N Flávio, ma bu da bom atenção kantu ki N staba la. Ok. Eu tive que bem reach out to immigration para não marcar um novo apontamento, um ba entrevista lá com as. Aham. Ba fazendo tudo que as pergunta, que fácil, não que fácil. Yeah. Não, foi bom. Isso, o teu advogado está contínuo, está atendeu, está Yeah. representar para o teu advogado, a hora que o fim da coisa está ficha o caso. Yeah, Lady Então, Cabo pode Verde. mais outro vez, tem que tornar a pagar, tem que Yeah. tornar a contratar. Não, Yeah, mas sim pode ajuda, especialmente se está naquela situação lá. yeah. Yeah. So, não manda tudo documentos. Não manda tudo e o documento. back here. Então na banha entrevista também. Mas manga sem nem flor mo xinti lá com verde. Ai, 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 man. Um dia um pai um garrafa grog, um bebe tudo, nem que xinti. Ah. Nunca xinti, mas nada que fica tá fazendo. Me fica tando de um ponto de minha casa para aquele outro, um janela ali, ainda bem tá job na janela, ainda tô na bem fundo, ainda job naquele outro janela, desanimado. Yeah. Eles mandam de Portugal para Cabo Verde. Bem dentro Yeah, do avião, yeah. dentro do avião. Onde imagina. Desanimado, tudo caído no chão. Uma hora que nunca tinha chão, nunca tinha coração na boa, nunca tinha nada na boa. Isso é tudo Yeah. quebrado. E bem, para duas semanas acaba para passar um mês e tal. mês, um mês yeah. e tal, yeah. Yeah, mas eu está ali, Que foi fácil. consegui, manda tudo documentos. Yeah, yeah. Não, faz Yeah. um bom trabalho, excelente Yeah. trabalho. Oh, thank é, you. É por isso que você falou que aquele podcast ele é especial para mim. É, deve um olhar ali muito ano. Oh, obrigada, Luís. Da bai YouTube, N ta ben odja-l li munti anu. Nu akonselha jovens ki ta sisti-nu, nu da jovens konsedju, fala ku jovens na kaza la. Oh, jovens, nhos studa, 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 ok? Si N ten ki fla nhos algun kuza, studa. Finda high school, ora ki nhos termina liseu, bai kuléjiu ô universidadi, es ta fla kuléjiu ma universidadi, studa kel ki bu gosta i kel ki ta da-u dinheru tanbê. Pamodi bu ten ki faze dinheru na kel país li. Bu ten ki ivita, N ta papia ku nhas fidju, es ta fla, mami bu é paranoid, bu ten paranoia. É ka paranoia, bu ten ki toma kuidadu. Amigus ka amigus. Amigus ka amigus. Nhos skuta-m jovens, amigus ka amigus. Amigus é nhos, bo amigu di bu kabesa. Yeah. So maioria di jovens ki ta ten problema ku polísia entri duas ora di tardi i seis di tardi. Ok. Ok? So na kel ora atxa kuza ku ta envolve nel, atividadi, studa, bai juga tenis, bai faze, bai biblioteka si ka ten ninhun kau di bai. Ka bu bai loja ku bu kolega ki bu sabe ma pode bai furta. Odja Netflix. Hoje é Black and White Podcast. Eu hoje é aquela na fim de semana. Mas durante a semana envolve minhas filhas, tudo um pouco. Tem que, pais também tem que usar recursos disponíveis na comunidade. Em, pôr um, um menino no teatro, pôr na música, pôr ba, ou arranja um trabalho também, mas tem que fazer outra atividade. Envolve na escola com professores, com counselors. Não é que te ajuda a mandar a escola sem paga. Yeah. Me manda quatro filhos à universidade sem paga. Oh my God. Escola de minha filha é by Bentley é 58 mil dólares. 58 ou 68, cara? Nossa, é 68 mil. Yeah. Mas mim teve quatro filhos em quatro anos. Só tinha quatro filhos na universidade ao, mesmo, mesmo tempo. tempo. Yeah. Só que tem um dinheiro nesse mundo que tinha que te cobrir isso. Mas yeah. estuda, por dar scholarship. Usa nos minoridade, grupo. Yeah. Para o benefício. Mas que tem que o cabo-verdiano em certas escolas, que tem que o preto em certa escola. Só usa aquela, usa o talento que é para dar o dinheiro para a escola. Se, se você tem, e o Mass Boston, se você pode pagar a escola, ou mesmo que, por exemplo, minha filha vai com o IPIAC, é, é del, não tinha que pagar 17 mil dólares. Só não apela, não explica uma razão para morrer que está tendo que a escola, é só na situação financeira, não é que tem capacidade ou habilidade. Eles hoje, eles aumentam, só nunca paga nada. Só tem que, jovens, nós tem que estudar. Tio tá falando, oh, minha universidade é que para mim. It's ok. Vai join, vai, Formação, formação. Yeah, forma, estuda. Tem um mecânica. diploma. Tem um diploma, tem um, abre bom negócios. Yeah. Aquela é outra coisa, legítimo, legítimo. Yeah. You know, so, se tem que falar jovens algo de que ele é aquele que faz com os filhos, que pode falar com orgulho, you know, está falando, tá brincando que tem neto, mas it's okay. Mas também dá neto depois, mas prepara-se. A hora na que chega, tá bom. Yeah, a hora que a hora de chegar neto não tá dado, mas prepara-se. So, às vezes tem que ter um objetivo, é que eu sou o fim do liceu, mim nunca cresço o liceu, tem que dar ali. Yeah. Ok? Sobre tá pôr pressão, naqueles ali, pôr pressão, nós é cabo-verdiano, nós, nós é povo educado, não tá, focas na escola. Só a hora que não bem merca, nunca tá fazendo aquele mais. Yeah. You know, tá, oh, eu tenho um trabalho, está direito. Não, it's not okay. Tem que puxar-se para mais. Só para jovens que lá, evita a polícia. Evita a polícia. Evita. Às vezes trouble, dificuldades ou coisa também na nós, mas evita certas coisas. Tem que estar a pensar sempre ahead of time. Yeah. E se você tem algum problema, fala com a polícia. Ok? Se você está na rua, a polícia é bem, você tem direitos. Se você está a ser desrespeitado, tem direito, pode falar, não faz nada, não tem nenhuma razão para parar. Se tu Yeah. ma ma tem quatro filhos, tudo com educação, tudo educado, formado. Mas boa canto que te criava na Cabo Verde, não sei mal que pais de que as vezes era a educação. Era duro. Boca te boca para o filhos foi bem criado. Não dá me bom papai hoje, é é bu educar com que as mesmo coisas de que as vezes sinto Yeah. que ela tive Não, que ela não. que tive, Nunca. mais conversa. Só conversa. Essa conversa e es obi. A mim está traumatizado, bom, a mim educado com cinto. Yeah. Aquele, na Cabo Verde, Na Cabo educação é com Verde. cinto. Yeah, yeah, yeah. Rijo, pá. Yeah, assim que eu quero ir à escola, meu pai está soltar a mim. Yeah. Se eu fazer alguma coisa, pai está solta, mãe está solta. Não, meus filhos nunca encararam nessa. Uhum. A mãe sofri violência doméstica com seus pais. So, nossa casa já tinha tinha trauma na nossa família. So, sempre então fala coisa, fala coisa, fala coisa. Fala. Minha filha mais fala, mami, eu vou tudo coisa é um sermão. Ya, yeah, para aquele que está falando, está falando, desde que era menino. Tudo aquilo que falou, nós, nós pôr right, listen li, no ouvido. Hora que nós bem age depois, nós bailando aquele, Tá hoje. tudo aquilo que dá nós, nós estranhos hoje. Coisa que mamãe falando para fazer. Yeah. Só até hoje, então papel com meus filhos, até hoje, eu nunca nunca soltasse. Claro, um das maybe talvez um tapão assim, once. Mas Aquele só até de Cabo Verde, não, para não, jogo não. cinto, tem que tá Tá fica só- sinal. Não, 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 nunca, nunca. E se Uma uma que eu falei- Traumatizada também. E cima que o flei de hora, que o flas flas te entra. Yeah. Você, você é muito bem, já me falei, minha, minha mulher gosta ali. Ainda falei, mo, tudo que as coisas que queres alguém beijo tá falando, tudo tem um significado, Tem tem um sim. Uhum. porquê que está flow. Que esse ditado antigo que tá falado, quem que oja tá oja, Tá que tá, ouve. tá, Quem quem que que ouve ouve, tá tá oja. oja. Tem, tem um mundo, ainda te lembra agora. Yeah. Mas, bo, ó, que bem cria, bota falando, tudo que a sua que está falando, é só verdade. Verdade. Não, meus filhos não estão falando, meus, meus que ouvem, meus também ouvem. Então explica-se. Mas a mim que ele, que razão talvez quem cria meus filhos, que ele menino ali também. Para além de facto que nunca quer traumatizar, mas é, para morar enxinta no tribunal não oja. Yeah. Um olho mãe trazer do tribunal com gema para uma solta menino. Pais que dá menino palmar ou solta com cinto. Ah, tem um cliente nesse momento está a ser deportado, está em deportação para morar solta se filha com cinto para uma xixi cama. Ok? So, ah, xinta no tribunal como intérprete, ajudante eu. Empreende teu coisa, um, que ele é um desses, que tá só tem os filhos para disciplinar. Yeah. Tem que educar, gosta que mais tarde estado que tem que educar. Yeah, exatamente. Yeah, porque tem que levar para estado. So, papel coisa é melhor para meninos na América, eu tenho que papel coisa. Tem que ter papel. Yeah, yeah. Tem que ter papel. Me levantar lá, mano, tem uma pandemia filho, nunca consigo. Não, A mim não consigo, não consigo pôr mão nele. não. Não consigo. Como foi? Mas de, você tem algum hobby que tu faz? Se não sei. Yeah, gosta de baja. Gosta de baile. Gosta de andar, tá anda tio. Tá anda, so for walking is free. Tá anda tio. Como é que tá foi aquele balanço entre ah, trabalho, business e vida pessoal com família? Tem filho Tem na que Flórida? balança, tem que balança. Tá So, balançando. então viaja tio, gosto. So, em vez de entrar em férias de um mês, então entrar um mês, mas então dividir em 10 vezes. So, por exemplo, vem de Flórida, passa 5 dias lá. So, daqui uns meses ou assim, então entra mais uns 5 dias ou 3 dias. So, tá ajudando. Gosta de sair de minha área, gosta de olhar outro ambiente diferente de que só Linka gosta de estar sempre no mesmo lugar. So, viagem é um dos meus hobbies. Já esteve em 17 países já. Yeah, yeah, yeah. Não tem mais para bem, né? Yeah, claro. But nos Estados Unidos, a maioria dos estados, gosto, na East Coast, não conheço tudo o estado naquele lado ali. Ano passado, passa 10 dias na Vegas, vai Vegas para 3 dias acabando. Yeah, yeah, yeah. So, se quem tá balança, tá tenta balança minha vida profissional, de stress, para o stress, Não, te imagina. yeah. minha vida pessoal, minha família, gosto de estar com meus filhos. So, sempre com minha filha, não tá viagem, tá canta, também tudo concerto com ela, não tá bem México, Seja lá Vegas, New York. Los, Los Angeles, New York. Ah, e tem show na tudo cá, o estado todo, não tá bem. So, não gosta de que ela, que ela te ajuda em balança. Ah, não gosta de andar. Yeah, anda yeah. So, há quem sai de tribunal, às vezes, ainda prefere andar de que toma bus ou toma Uber. Ok. Anda, às vezes, de downtown tinha casa. Ah, Ave Maria. Yeah. Então, é muito Tá perto. ajudando. Tchau. Um, ok, se um alguém que falou me esse o contacto. Ok. Esse meu contacto. Que encontrei depois não te mandei ele no privado. Yeah, para falar. Seja um 7. Bruno, Jangoja, uh, você consegue pôr lá? Aquele business, yeah, se, Yeah, é pode seja pôr um no ecrã. sete. No ecrã quem que me está chama. Yeah, 617 335 9066. Ah, yeah, Vocês foi. põem o nome na Google, Artemisa Monteiro, tá aparece. Yeah. Tudo minha informação. Ah, Inês, uh, com perguntas, mas tá, mas não toca na, naquele ponto mais importante. Ok. Tá, mas não toca naquele ponto mais importante. E foi bom conversa. E se não pôr stop, não te fica ali, bah, Yeah, cantar aqui o podcast, uma hora? Um, nunca tem um 45, uma hora, mais ou menos. Ok. Ainda queria pedir uma hora. Mas obrigado, pô, bem. Sure, obrigada. Foi, foi boa conversa. Thank you. Obrigada por ter ali. Então, espero me ajuda a boa audiência. Informação, qualquer coisa, você pode chamar. Exatamente, exatamente. Yeah. Se número acabei na live, ainda pôr e-mail, ainda pôr e-mail no e-mail também. Yeah, yeah, vou ter tudo a informação. Yeah, tudo, yeah, tem tudo. Okay. Muito obrigado para nós que fica ali com o nosso negócio. Então desejo a continuação de boa tarde. Quem que está hoje no YouTube, faz favor de subscrever no nosso canal do YouTube. Então hoje há muitos alguém que está hoje é podcast que está subscreve. Que está subscreve no YouTube. Yeah, YouTube então mostrou. Nosso podcast é já do mais show na Cabo Verde, depois Aqui. Portugal, depois Merca. Oh, uau. Yeah, estou já Cabo Verde é número 1, depois Portugal, depois Merca. Oh, ok. So Merca menos ali em já. So, yeah, so ocupado o link. Yeah. Pô, YouTube te mostrou aquela estatística. Ok, mostrou tudo. Ele mostrou idade, tudo que lá. Mas muito obrigado para quem que eu já te gosta e no todo nos próximo domingo, 1 p.m. Elector, pode despedir pessoas. No... Ok, obrigada para tudo alguém. Olá, povo de Cabo Verde. Olá para minha mãe, se eu estou lá de Cabo Verde. E ali nos Estados Unidos também, tudo cabo-verdiano, no mundo inteiro. Foi um prazer estar ali, dar-nos informação. Senhores me têm, meu nome é doutora Artemisa Monteiro, meu número é 617 335 9066.